Donc, vous appliquez la même formule. Est-ce que ça avance? C'est tout. Oui. Madame Kabatlek. D'accord, je vais voir. Oui. Bon, qu'on corrige cette première question. Oui. Zéro. C'est tout à fait logique. Oui. Voilà. Donc là, on a modifié un peu la structure ABL. On vient d'ajouter un champ appelé BAL, donc pour balance. Ce champ censé donc contenir l'information de balance au niveau de chaque élément. Donc, première question, on vous demande de proposer une procédure qui permet d'affecter, de remplir ce champ balance pour chaque nœud de l'arbre. Donc, procédure, affecter balance. Donc, l'arbre, il va être changé. Donc, c'est bar A de type A. Début, fin. Bien évidemment, on ne va affecter que si on pointe sur un nœud. Donc, si A différent du vide, alors, qu'est-ce qu'on fait? On affecte le champ balance selon la formule qu'on a vue au cours. Donc, A chapeau point balance reçoit hauteur fils gauche moins hauteur fils droit de A. Donc, hauteur A chapeau point FG moins hauteur de A chapeau point fils droit.
évidemment, on doit générer deux appels récursifs pour faire pareil le fils gauche ou le fils droit. Donc, droit à gauche ou la gauche ou droit, c'est kiff kiff. Donc, premier appel récursif, comme paramètre de h à tout point fils gauche. Deuxième appel. Et balance. Hauteur déjà, on l'a déjà donc défini l'exercice. Donc, oui. L'affecté point fils gauche ou point fils droit. Mais est-ce que le fils gauche Voilà, très bien. Donc, on passe à la deuxième question. Si vous n'avez pas de questions, bien évidemment. Et voilà, lui lancer. En utilisant une structure, je dis le champ balance. Donc, on vous demande une fonction qui permet de tester si un arbre donc, est un AVL ou non. Cette fonction, elle doit retourner l'adresse d'une qui représente le déséquilibre, s'il existe. Sinon, bien évidemment, elle retourne nil. C'est le type AVL. Bon, le type, ça m'énerve AVL. Ceci ne veut pas dire que obligatoirement ça va être un AVL. Il faut vérifier le champ balance. Il faut parcourir l'arbre et vérifier le champ balance de chaque nœud. Il a une valeur donc, qui appartient à l'ensemble des valeurs acceptables. Donc c'est le type jdid, ça met AVL ou Z ou le champ balance. Le champ val, fait données, le champ bal, fait balance, le champ fils gauche et fils droit, puis les liens vers le fils gauche et le fils droit. Donc la fonction est l'adresse et le balance n'est pas respecté. Sinon, quand ma femme a donc déséquilibré, normalement je trajalle le nid pour dire qu'il n'existe pas donc de nœud. Tu ne peux pas l'utiliser. Tu vas utiliser le type AVL. Il ne s'agit plus du même type. Voilà. En plus, la fonction l'autre, je te rajoute que vrai ou la faux barre. L'hنا نحب l'adresse نتاعنا اللي فيه déséquilibre. ماكش باش تعيط لها. Tu vas l'adapter. باش تادابتيها للبوزوان تاعك. Ce qui va changer, là, on peut bien évidemment l'utiliser. En fait, pour tester s'il s'agit d'un AVL ou لا ما هو يلزمني نحسب البالانس. لهنا déjà عندي champ فيه la valeur de balance. Donc في الفيرسيون الأولانية نحن en calcul pour chaque élément نعيط الhauteur ونحسب في البالانس. Par contre لهنا juste باش تمشي تاكسيدي le champ balance وتشوف est-ce qu'il est bien ou لا. Je vais faire l'appel s'il vous plaît. Donc عباس ريحة محمد علواني شيماء عرفاوي présente نادر عروم présent غيث بلطي نقيد مرة وكهو دونك بن شيبة محمد سلكنا اش قولك اما انت وزهرك كنت نجم نعمل لابيل السيونس الاولى بن هلال خلود أميرة بن كريت présente محمد بن رايس محمد بن صالح برايس présent بن صالح محمد présent سهى normalement présente madame voilà أحمد بن طيب أحمد voilà هدى présente موجودة إكرام الشايب إكرام سيرين فتناسي présente سيرين أمير présent madame خلود جلاسي
رحمة. Présent. فراس. فراس. بريزون مدام. بريزون فراس. خبيب. مازن. سكي مازن. عمر. نجلاوي. غفران ونيسي. غفران. محمد صالح رحموني. ماهر حومة. بريزونت ماهر. Présent. فوالا. تقوى سعداوي. Présent. زينب أليلة. حسام الدين. حسام. فوالا. وندى طرابلسي. Présente, madame. Présente. Très bien. Ne faites surtout pas retourner EAVL fils gauche et EAVL fils droit. Le type de retour, c'est un pointeur. Non, je te rajoute l'adresse. L'adresse du nœud qui représente un déséquilibre. مدام ما كبعت لك بروبوزيسيون. كيفاش؟ هو التيب سماه AVL اما ceci ne veut pas réellement dire qu'il s'agit d'un AVL. باش نتاكد اللي هو AVL يلزم الشون بالانس دو شاك نو يكون فيه يا 1 يا موان 1 يا 0. فهمت؟ مدام وي وي. ما كبعت محمد. محمد وي. قلت لك كبعت لك عتيم. اوكي امين اوكي بالي امين قبلك ونشوف. دونك شوف كيفاش طلع.
امين باهي ومش باهي. امين كان تركز شويه فك السينو اللي بعد السينو في التيست تاع الفيس جوش فيس دروا. اي اوكي. سي با لوجيك وقت يكون الفيريف ديفيرون دو نيل باش تعاود تعيط الفيريف فهمت. الفو اوبتيميزي محمد امين. فكرتك باهيه اما صلحها هي حاجه تشبه هكاك فوالا. On s'en fout, اما اول نوع يعرضني فهمت با نيسيسيرمون لاربر ككل في ابسولي. Une autre essai. Ok, je vais voir. Oui, ça devient mieux, oui. Juste, Amine, si tu veux mettre là un intervalle, il faut que tu mettes la borne la plus petite, 2 points,
معناتها أصغر valeur 2 points أكبر valeur. Donc tu dois mettre moins 1 2 points A. Sinon ça va. Tu peux encore optimiser si tu veux. Mais au moins ça tourne correctement. هاي الزاترال Encore déjà. C'est-à-dire مثال انك باش نعدي من بعد لابيل كرسي باش نعدي مثلا انا سميتها فونكسيون ادريس باش نعدي مثلا في سكوتش ادريس اشابو كون في سكوتش اي من بعد باش نريتورني هو البارامتر. لا هي بطبيعتها لورسكال فا سو لونسي توا كان لقيت نو ديزيكيليبري توا ترجع الادريس نتاع هذاك حسب ريتو عندك ديجا محطوط. انت كي تعيط لها ما باش تعاود تخدم من الديبي وتخدم فهمتني. مادام انا كي خدمت فونكسيون ريتورني اي نحب نرد ريتورني البارامتر هو فيه. يا ولدي هكاك سافا. انت اش عملت غاديكا؟ انت حطيت اذا كان لو شون بالانس ني با معناتها الفالور نتاعو ني با تاكسيبتابل باش تروتورني لادريس نتاع ليليمون هكا ولا سينون تو فا جينيري ان ابل. لابيل هذاك وقت اللي il va se lancer باش يعمل نفس الحكايه. دونك باش ياخذ نو واحد اخر اللي انت في بالك هذاك الفيس غوش باش يبدا بالفيس غوش بيان ايفيدامون. كاين البالونس نتاعو سافا با تو يروتورني لادريس هذيك ديجا سي ديجا في الان فيت تتبدل من ابل لابل. حبيت نقول لك يعني سي ديجا في اللي باقي تخمم فيه بطبيعته. ديكو في لابيل انترن هذاك ديكو باش يعرضوا ان نو ديزيكيليبري باش يرجع لادريس دو سو نو بار لو بيي دو لانستركسيون كو تو as mis. سي ديجا في. شكون يفهم ترى؟ هو au moins il essaie قاعد يحاول يخدم. يرجع الادريس نتاعنا البوينت يعني اللي بالونس نتاعها فهمت. لا اللي نفس هو اللي البارتي نتاع الديسيون نتاع الادريس با كوم سا يعني البارتي الاولانيه سي كوريكت اذا كان عربي البالونس نتاعها با باش نرجع الادريس نتاعنا. إذا كان هذا يكون في الانستركسيون طبعا. سينون إذا كان يعمل كيس غوش مش مفيش ديزيكيليبر يولي يمشي للبابا تعطيك الصحة. اكزاكتومون صح. حتى بيتعدل بالوقت اي لا احنا نعمل في وعندي شغل بالانسي.
En ligne, y a-t-il d'autres propositions? Non, pas. Bien. On va corriger ensemble. Donc, fonction AVL 2, A de type AVL, et elle retourne un pointeur sur nœud, donc le type AVL. البنات املي عليها اللي كتبته تا نصلحوا مع بعض نفسه باهي اوكي بيان سور بالطبيعه مش حاجه جينيريك كل حاجه selon le besoin selon spécificité de la fonction. انت جوش تعمل لك الاي هذيك تابليكيها الاي ولا الاو كي يبدا تيب دو روتور نتاعك بوليان تيب دو روتور حاجه اخرى سا با دو سونس كان مثلا تيب دو روتور اونتي وانت حاجتك باش تجمع صح زايده دونك تو ديبون دو تيب دو روتور شنو هو باش تعرف انت لوبيراتور اللي تنجم تابليكيه عليه اون بو با معناتها اديسيوني دي ادريس سا دون نيمبورت كوا سا با دو سونس فهمت باهي دونك اون فا دير لا سي ا différent du vide alors اسمه balance فيه l'information اللي حاجتي بها donc on va dire que si A chapeau point val هاي شباب كان باش نعملوا هكا انترفال يلزمك تحط لا بورن الصغيره دو بوان الفالور الكبيره كان باش تحط انصامبل حط كيف ما تحب الاوردر ما عندوش حتى دخل دونك اذا كان لو شون بالانس il est bien لهنا شون بالانس في الموانزان 0 1 معناتها il est acceptable donc لهنا qu'est-ce que je dois faire je dois en fait faire des appels باش نمشي نشوف البارتي غوش والدروات خلي لهنا لحظه بركه باش نحط سينو باش نكمل لي بارتي الساهلين وبعد نرجع للبارتي هذيك باهي سينو معناتها انا راني مبوانتي على نو اللي البالونس نتاعو ني با اكسبتابل يلزمني نحبس سي بون ونرجع لادريس نتاع ليليمون هذاك خاطر هو قال لك رجع لي لادريس دو نو اول نو يعرض كي ريبريزونت ان ديزيكيليبر دونك هنا اون فا روتورني لو ا سي سينو سي ا ايكال نيل روتورني نيل oui وقت اللي الفونكسيون ترجع لك نيل ceci veut dire que il n'existe aucun nœud déséquilibré راهو en fait خاطر وقتاش معناتها il va faire des appels avec paramètres vides اذا كان عمل الفيريفيكاسيون وصل au niveau des feuilles وعيط لها بالفيس معناتها بالديسوندون دون فeuille واذا كان انت وصلت ديجا لليتاب هذيك سي كو تو لي نو سون بيان دونك لهنا ليكيفالون تاع الفري هي النيل خاطر اذا كان لادريس رجعتها فيد معناتها راهو ما فما حتى نو ديزيكيليبري كان هي لادريس ديفيرون دو فيد معناتها راهو يزيست او موان ان نو انا في الحالات الكل مطالبه باش دونك جو روتورن اول نو يعرضني في البارتي غوش ولا دروات بو امبورت اسكو سي كلير دونك اش مازال لنا لهنا مازالت لنا البارتي هذيا دونك اون فا essayer de la faire ensemble. Donc là, إذا كان je pointe sur un nœud tel que la valeur de balance elle est acceptable. Normalement, باش نعملوا deux appels et AVL للبارتي gauche والدروات. Donc عندي et AVL oui bien sûr c'est sûr. L2 appliqué على A chapeau point fils gauche. Tu vas quitter جملة واحدة نجم تهبط وحدك sur L2 chapeau point FT B
la plupart d'entre vous ont mis ça. وفما شكون عمل retourner ça فما un return هنا. Vous n'avez pas le droit d'appliquer les opérateurs booléens, أكيد. Donc, on va gérer ça. Il faut faire un tourner et AVL de la partie droite. هو normalement إذا كان أنا بديت ما يهمنيش باش نبدا غوش ولا دروات ما فماش فريمون معناتها مشكل. نقولوا نحن باش نمشوا بالغوش. إذا كان في البارتي غوش ديجا عرضني ان élément qui ne va pas معناتها البالانس نتاعو n'est pas acceptable. وقتها نتعدى بلوتو وقتها مش لازم نتعدى نفيريفي البارتي دروات خاطر ديجا جو فيان دو تروفي ان نو ديزيكيليبري. دونك كومون écrire ça يعني ما نتعدى ما نعمل لابيل الثاني الا ما يكون الاولاني il nous a retourné un nil. كيفاش باش نعرف انا اللي البارتي الجوش مثلا لهنا اذا كان باش نبدا بالجوش البارتي الجوش ما فيها حتى اليمون سا فا با وقت اللي اي افيل 2 دو اش هي ترجع لك نيل اي افيل ترجع لك نيل. Très bien. Donc, إذا كان le premier appel à la partie gauche رجع لي نيل. Ceci veut dire que tout ce qui existe dans la partie gauche راهو ça va. Donc, qu'est-ce que je dois faire? Je n'ai qu'à faire un cursive بالبارتي droite. هكا هو كان غضو نو ça va pas. تو يرجع الادريس نتاع النو هذاك سينو تو يرجع نيل. كان الفونكسيون ككل كملت ورجعت لي نيل معناتها راهو الاربر ككل إلي افي هكا ولا توا في الكتيبه هذه الى حد ما عنديش مشكل باش نكتب توا سينو معناتها لابيل AVL 2 appliqué à gauche il nous a retourné une adresse différente de Nil هكا ولا donc اما معناتها يلزمني je dois pas passer à la partie droite et je dois retourner l'adresse نتاع ليليمون هذاك بالكتيبه اللي كتبتها تو باش نلقى روحي اوبليجي نعاود نعيط ال AVL على البارتي gauche pour récupérer là l'adresse de ce nœud là. Donc du coup qu'est-ce qu'on fait pour ne pas faire معناتها l'appel معناها الابل باش تعملوا مرتين ولا يعطيك الصحه وانا ما نحبش نعملوا مرتين في فاريابل في بوينتر دونك سي كوريكت سو كو تو في اي نوليو نحطها في فاريابل فوالا. هنا واش نعمل هنا باش نجي هكا دونك بي on va stocker هذا فوالا بعد نخدمو كامبيو بعد باش نتستي على البي باش نقول اذا كان بي ايكال نيل يمشي للبارتي دروات سينو روتورني بي اكثر من هكا مش نيه وعمل عكس الامبسيون تاعي voilà. Est-ce que vous avez là compris l'idée c'est quoi? Donc on récupère le retour de la partie gauche حتى كان خليتها كيكه وعملت سينو اما باش نلقى روحي في سينو اوبليجي نعاود نعيط لها بالبارتي غوش خاطر ما سجلتش لادريس نتاع النو ديزيكيليبري فهمت دونك لهنا اوبليجي ان اون ريكوبير لو روتور دو بروميير ابل في فاريابل لهنا انا اوبليجي باش نحط فاريابل بور ايفيتي دو فير ان ابل دوبلومون donc on a récupéré là le retour dans la variable p dans le pointeur p بعد كانوا le p il est égal à nil ceci veut dire que ma femme a حتى élément qui va pas faire partie gauche, je retourne donc appel récursif à la partie droite. Sinon, on s'arrête et on retourne le contenu de P. Est-ce que c'est clair? Donc, par rapport à Anil, qu'est-ce qu'il a fait? Donc, P égale à vérif partie gauche. Si P est différent de nil, donc retournez P. Sinon, c'est-à-dire que si le P il est égal à nil, ah voilà, c'est pas la peine de mettre P reçoit vérif de A chapeau. Déjà, l'exécution il va se faire automatiquement. Donc sinon, retournez vérif de A chapeau point fils droit K. Voilà. Ouais, c'est d'affectation. Voilà, très bien. Très bien. Donc, est-ce que c'est bon? Il n'y a pas de questions? Donc, si vous n'avez pas de questions, on peut passer là à l'exercice suivant. لهنا كل مرة يبدلك في الستركتور شوية دونك برانسيب هو بيدو معناتها بارابور على في اما on s'adapte مع الستركتور اللي يعطيها لنا مع لي شون كي نو دون
كل مرة باش نلقى une définition جديدة لل AVL. Voilà. Donc, on s'intéresse aux arbres AVL sur les entiers représentés par le type suivant. AVL égale à pointeur sur nœud. Le nœud est un enregistrement. Le nœud le champ valeur, le champ hauteur, fils gauche ou fils droit. Ou le champ hauteur d'un nœud X contient la hauteur de l'arbre de racine X. À l'auteur en ce niveau-là. Donc, on vous demande de proposer une fonction appelée équilibrée, A de type AVL, qui retourne vrai si l'arbre de racine A est équilibré, faux sinon. Équilibré, c'est-à-dire AVL. Voilà. Les champs, c'est le même principe. Qu'est-ce qu'on fait? Pour chaque nœud, on fait appel à hauteur fils gauche ou hauteur fils droit pour avancer. Dans la version ثانية عندي déjà champ اسمه balance, donc j'accède le champ balance. Dans la version ثالثة زاد champ اسمه hauteur, donc اللي باش تتبدل هي الفورمule. Donc essayez de vous adapter les structures جديدة pour donc écrire cette fonction là. Madame بعت لك أنا. Ok, je vais voir. وسميتها فيريف. Et quand est-ce que ça retourne vrai, Amine? Site vrai. أي هذيك فسخت خاطر القديمة أي جست نسيت هذيك.
Équilibré, la balance, elle est égale 0, 1, moins 1. اللي قاعد يتبدل هي ستركتور كل مره الفورمول باش تتبدل تتبدل سمو ستركتور خاطر هنا عندك شون اسمه اوتور معناتها ما عادش مش عارفه فونكسيون اوتور لكن هي شون اوتور فوالا حسين زدت في الابديت الكريتيف Donc ça va, tu fais des appels récursifs. بترتور ميزري إذا سي آي إذا كان فاي إذا كان كفار اللي مش عارف الفايت التفكير على الوش ليه عارف الدروة. Ok, donc on corrige. Donc, fonction équilibrée. Type de retour booléen. Début. Bien évidemment, si A égale à nil, alors, donc retourner vrai. Sinon, c'est-à-dire qu'on pointe sur un nœud. Sinon, qu'est-ce qu'on fait? On doit calculer la balance de ce nœud. La balance, il y a hauteur fils gauche ou hauteur fils droit. Déjà, on dit champ fil hauteur. Donc, j'accède le champ hauteur du fils gauche ou champ hauteur du fils droit. On a la différence. Voilà. Donc, ce qui change par rapport, c'est toujours la structure. Donc, sinon, qu'est-ce qu'on fait? On va dire que si A, chapeau, point, fils gauche, chapeau, point, hauteur, moins A, chapeau, point, chapeau, oui, chapeau, chapeau, point, hauteur. Donc, il y a cette valeur-là, elle est dans l'intervalle, donc moins 1, 1. Alors, on doit retourner deux appels récursifs avec un et. Le type de retour, c'est booléen, donc c'est tout à fait correct. Donc, retourner, équilibrer. Donc, retourner, équilibrer. A, chapeau, point. Fils gauche et équilibré à fils droite. Sinon, c'est-à-dire qu'on pointe sur un nœud tel que la balance n'est pas acceptable, donc on doit s'arrêter et retourner. Ainsi. اللي حبيت نقوله لكم اللي هو البرانسيب هو بيدو اما bien évidemment نجم يبدلكم في ستركتور شويه دونك on doit s'adapter. كاين ستركتور هي بيدا كيما لا بي ار معناتها شون فالور وفيس غوش وفيس دروات باش راسي نعيط للاوتور. كان هو حط لي شون اوتور accéder les champs hauteur. Quel hat les champs balance? Juste, je consulte le champ balance. Donc, voilà, il faut s'adapter à la donnée qu'il va spécifier. Voilà. Est-ce que c'est clair, s'il vous plaît? Il n'y a pas de questions? En ligne, ça va? Oui. Oui, ça va, madame. Très, très bien. Donc, deuxième question. Ah, vite fait, mais on a deux questions et on clôture là cette partie. On vous demande un algorithme, bon, une procédure, qui réalise la fusion de deux AVL A et B et d'une valeur X, en supposant que toutes les valeurs de A sont strictement inférieures à X et que toutes les valeurs de B sont strictement supérieures à X. Le résultat est un AVL.
فوالا معناتها يلزمك تصنع نو شون فالور تحط فيه اكس فيس جوش تحط الا فيس دروا تحط البي فوالا en corrige très bien donc procédure fusion et bien sûr tu peux حط الآ على اليسار والبي على اليمين. Il faut créer le nœud racine là, donc P de type avec début, créer P, chapeau point val ياخذ X. مادام سيت ما عادتش الإكس في البارامتر. Ah oui, bien sûr, X entier. P chapeau point FG تاخذ ال A. P chapeau point FD تاخذ ال B. Et bien évidemment, il ne faut pas oublier C reçoit P. Voilà. Donc déjà le partie gauche حاضرة والدروات حاضرة صنعنا نو donc allocation mémoire نو هذاك il va constituer le nœud racine de valeur égale à x champ valeur حطيت فيه x le champ fils gauche حطيت فيه l'adresse de A باش تزني للسوز arbre الاولاني le champ fd حطيت فيه le contenu de B et bien évidemment c'est يلزمها تبوانتي على الرacine اللي هي l'adresse نتاعها موجودة في البارامتر P voilà في الفاريابل plutôt P نجمش الفونكسيون ريتورني سي تنجم ونعمل سي في وسط الفار يعني كلمه الفار سي نحطوها في الفار في وسط البروسيدور استنى هاي دقيقه برك شوف نفس الحكايه باش ترجع فونكسيون ما يسالش une bonne question شوفوا qu'est-ce qui change donc fonction لهنا نعملوا هكا هو لي تيب دو روتور AVR ce qui va changer donc لهنا باش تستحق البي باش يبقى موجود donc créer p chapeau point val égale à x p chapeau point fils gauche p chapeau point fils droit c reçoit p وتزيد ريتورن وكا ريتورن شنو هي c عاد نجموش نعمل ريتورني بي ديريكتومون هو ما تنساش اللي البي راهو سي اون فاريابل لوكال فهمت احنا on veut que ça soit enregistré dans une case mémoire donc c'est comme toi là voilà donc c'est retourné c'est voilà donc si on veut là les retourner les سامحني attends je dis n'importe quoi انا لهنا استنى لحظه donc تاخذ ال A و X voilà donc si نحسب الديكلاراسيون تاع الفونكسيون سي معناها الفار سي بارامتر دو بوان افير كيما قلت هذاك السي انت دونك باش تكون موجوده وي ما تعملش ريتورني ما نعرفش لا ماني قاعده نخمم في ريتورني الكونتوني دو بي اما سي تنجم تعمل اما المشكل سي كو كوتي معناتها اسكو لا en tant que variable locale, donc elle se crée uniquement quand la fonction elle va se lancer. Et quand on return P, je te rajoute l'adresse de la racine, ça c'est sûr. Mais si on veut accéder à cet élément, à la limite même pas de notre C soit. Voilà. Voilà, donc les من غير ما نزيدها في les paramètres, تولي tout simplement retourner P وأنا كيف نعيط لهذيا fonction, voilà, تكون déjà C déclaré ونحط C reçoit donc voilà fusion de A B X. Oui. مادام أنا ما فهمتش أنت المرة الأولى علاش حطيت سي إيكالا بي شنو هو اليوتيليتي منها معناها تنجم ترجع البي دي enregistrer لا c'est pour enregistrer l'adresse de la racine في الكاس mémoire C خاطر ال P c'est une variable locale elle se crée uniquement lors de l'exécution de la procédure فهمت
والهنا أيوة. دونك عندك لي زينبوت هما الا والبي والاكس والاوتبوت هو السي. اي مادام مش غلط كانت عملناها فاريبل لوكال حطينا هي رجعت للاولانيه، في الثانيه مش غلط اما زايد ديجا انا عندي فاريابل لوكال هي البي. توت فاريابل لوكال تصنعوا الا دو فالور اونيكمون لور دو ليكزيكسيون بعد ما نعرف ليش شنو هي. دونك اذا كان انا حاجه باش نريكوبيري لادريس هذيك يلزم يكون عندي بروجرام اخر يعيط الفيزيون en tant que fonction وفيه c'est déjà déclaré et c'est reçoit donc voilà. Sinon pour la procédure c'est déjà donc déclaré comme output, voilà. Est-ce que c'est bon? Donc on va finir avec cette question. Mais donc par rapport à ta proposition, là c'est pas la peine d'ajouter le test par rapport à l'existence de la piste gauche ou droit. حتى كان il n'existe pas donc il y a pas de souci. D'accord, madame. ولهنا ما عادش عندي شون بالانس، عاد عندي شون اوتور اسمه. سي با لا ميم شوز. دونك لازمك تاكسيدي. أيوة أنا ما ثبتش شنو عندنا، لازم ناخذ شنو عاطيني في الإكزرسيس. فوالا. D'accord, madame. C'est qui? C'est Amine. Amine, c'est bon, c'est correct. Ok, donc on passe à la question suivante. توا بالعكس باش نقسموا الاربر en deux. هيا بيه صحيت. البي باش نعطيوها الفيس غوش والسي الفيس دروا. كيفاه؟ قلت مادام البي باش نعطيوها الفيس غوش والسي الفيس دروا. لا عاد نو لهنا باش نعطيك اون فالور اكس، الاكس مش الفالور نتاع الراسين، فالور اكس كيلكونك. دونك تلقى روحك اوبليجي باش تباركوري لاربر، تو كومبار لو شون فالور للاكس، كانوا انفيريور او ايغال اكس تنسيري في البي، سينون تنسيري في السي. Et tu fais deux appels pour faire pareil le fils gauche ou le fils droit. شنو الدرج؟ درجين. كيفاش قال؟ Mais donc, séance prochaine, Inch'Allah, on va passer à la structure arbre de 3.
2 3 كل نو باش يكون عنده يا 2 يا 3 فيس. Non, non, c'est pas un ABR. Tu as 3 fils déjà. ما عادش اربع بينير. Fils 1, fils 2, fils 3. C'est mieux. Il n'y a pas de gauche et droite. هذاك اخر شبيك المدام ولا مازلنا باش نشوف حاجات اخرين؟ لا مازلنا l'arbre B في les arbres. ومن بعد on va passer au backtracking ou programmation dynamique ou voilà. Bon, l'arbre B, je suis pas مانيش متأكدة si je vais la laisser في البروغرام ولا نتعدوا للشابيتر 3. Je dois évaluer les مازال معناتها nombre de séances par rapport au contenu. خاطر déjà pour les arbres de 3 ça nécessite 2 séances. Ça contient plusieurs détails. Avec 2 séances, il y a la 3 séances. 3 séances, quand je vais l'arbre B, on n'aura pas le temps pour passer au chapitre 3. Voilà, donc voilà. Oui, c'est oui. ما عادش عارف. لا باش تباركولي الاربر نو بار نو. لا مش تلوج على الاكس. باش نعطيك انا اربر باش نعطيك مثلا اكس ايكال 10. باش نقول لك لي نو اللي الفالور نتاعهم انفيريور ايكال 10 اصنع لي بهم اربر سميها شو اسمها لي بي، واللي اكبر من الاكس حطهم في اربر سميها سي. هاي كيفاش تقول لي؟ ماكش باش تلوج على الاكس، باش تكومباري بالاكس. افهم كلمة نلوج حاجة وكلمة نكومباري حاجة، فهمت؟ باش تلو انت باش تكومباري بالاكس اي نو الفالور نتاعو انفيريور ويجال اكس باش تنسيري في البي، واي نو ستريكتومون سوبيريور ا اكس باش تنسيري في السي. ومن بعد tu vas faire 2 appels récursifs pour faire pareil للفيس غوش وللفيس دروا وفات الحكاية كا حسين هكا ولا؟ دونك باش تكومباري ماكش باش تلوج. اقتنعت ولا؟ نرفع الاكس وبعد ندخل الفيس دروا نتاعها. لو اكس اون ني با لا هو قال لك توت فالور، هو ديجا لهنا قال لك فوالا دونك سي با سا. جو في فوار. Oui, c'est ça, avec quelques modifications. On va prendre ta proposition, on va la corriger ensemble. En fait, donc si A différent de nil, si le champ valeur de A inférieur ou égal à X, donc tu vas faire appel à la procédure insert. Insert, je t'ai dit là, en fait, le H chapeau point val. Le valeur. Ou je t'insérer في l'arbre B. Donc, là, voilà, donc l'A ou le B, Amin, l'A ou le B, ce sont des inputs, plutôt l'A, ça m'a dit, l'A, c'est purement input, ou le B, c'est donc des outputs. Oui, X, Z, input. Ok, donc si A différent de nil, alors qu'est-ce que tu fais? Tu compares le champ valeur de A avec le X, qui est inférieur ou égal, tu insères dans B, sinon, tu insères le H chapeau point val dans C. C'est la procédure en fait d'insertion dans un ABR العادية اللي شفناها déjà. Donc dans C, si, بعد voilà 2 appels récursifs pour le fils gauche, le fils droit. Voilà. Bon, هذه زيد. Bon, تحب تخليه y a pas de souci. مادام الانسيرت ديما ندوي ديفينير ولا نحسبوها بها؟ ما فما شيء بريديفيني. Oui. اوكي. En fait, l'insertion, c'est insérer ABR اللي شفناها هي بيضاء. واضحة, voilà. Donc, si vous voulez, si vous n'avez pas de questions, on peut s'arrêter à ce niveau. لا في العطلة الحي ما عادش تسأل على الناس. ايه هي من الحياة. يا اخي عطلة مش في ديسمبر. Attendez s'il vous plaît. العطلة c'est le 18 décembre في بالي. Oui. Il nous reste encore la 5 séances, يعني 5 semaines بخلاف الجمعة هذيا. Voilà. Voilà, merci beaucoup. À la prochaine. يعطيك الصحة. سلامة.
تمام. سلامة عايشك باي باي.